Hintayin natin mag-engage. Red lang. Golem yung heart ah. Oh, looking yan sa ano ah, south ng ano, yung sa inyo na ano, Grimjo. Sige lang. Kung may nabahala dito. Ready ah, ready. Left. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Walk in na. Listen. Backline. Walk in, backline. Pilay na sila. Bilisan. Walk in lang. Walk in. Oy, wag maglot. Mamaya na loot. Keep walking in. Left. Giga. Backpack yung mag-heal. Backpack yung heal. Giga pa. Diyan sa mamatay ka na. May gigpads kayo, may gigpads kayo ah. Heal sa likod. Ready lang. Wait, hilap muna. Heal. Ready ah. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Okay now. Okay. Ay, gago, hindi ko na-drop. Oh, wait. Sige lang. Keep walking in lang. Spread kayo. Huwag kayong mag-clone. Spread lang. Heal. Okay, mag-heal. Uy, Heal tayo, heal. Heal mo na. Stabilize. Stabilize. Stabilize mo na kayo. Sige. Heal mo na dahil kalahati na yung HP ko. May namatay na. Mamatay na. Pala. Looking ah. Looking yan ah. Spread. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Walk in na. Parang ina na to. Nice one. Nice. Kulang. Chase lang. Ay, good. Spread. Sa likod ako. May gigpads kayo ah. Ready gigpads. DPS ready. Sige lang. Roll nyo lang. Roll. Keep rolling. Gigapads. Gigpads. Walk in. Drop it. Samahan nice one. Patay na to. Hindi na team. Nice one. Finish. Oy, don't loot. Finish. Sorry, Pa-heal carrot. Sino may healer yan? Thank you. Finish. Bilis. Wala nila. Doon sa mga. Malas. Go. Push. Yung Chasing kami sa collar na lang. Sige, chase sising ko natin. dito sa biscuit dito sa akin. Sige, chase mo lang. Di. Chasing ako dito. May chase ako dito. Corner. Dapat sa akin mo tinulak. Gagi ka. Di ko na magtulak yun. Ting. Wala na to. Wala na to. Patay na to. Patay na to. Loot nyo. GG. GG. Ano mag-loot? Loot nyo yung mga